Bienvenue dans cette séance 9, culture populaire, Swahili, musique, art et expression. La musique est sans doute le vecteur le plus puissant par lequel le Swahili s'est insinué dans les cœurs bien au-delà de sa base linguistique, en Afrique et dans le monde. Les côtes Swahili ont une riche tradition musicale qui combine influences africaines, arabes et persanes. Le genre emblématique classique est le taarab. Né à Zanzibar au XIXe siècle, il s'agit d'un style orchestral où orchestre, accords et qanun arabe accompagnent une voix qui chante des poèmes en swahili aux fortes connotations lyriques et souvent métaphoriques. Beaucoup de chansons arabes sont couvertes de compliments, de complimenter une personne, sont de véritables joutes poétiques ou satiriques. La pionnière du taarab est Siti Binti Saada, première femme chanteuse swahili a enregistré des disques dans les années 1920. En 1928, elle se rend à Mumbai pour graver ses chansons sur 78 tours, ce qui fera d'elle la première artiste de l'Afrique de l'Est enregistrée. Son succès phénoménal, vendant des milliers de disques de Vangala, Talaka ou Kishti, a eu un impact énorme. Siti a popularisé le chant en swahili plutôt qu'en arabe de la musique de Zanzibar. Mugan note que par sa voix, elle a brisé le plafond de verre et introduit les chansons swahili à des millions de gens, faisant du swahili une langue internationalement connue. Effectivement, ces disques circulaient dans toute l'Afrique orientale jusqu'au Congo et même chez certains collectionneurs en Europe. Siti Binti Saad symbolise l'entrée du swahili dans l'ère de la reproduction de masse, transformant une culture locale en bien exportable. Après Siti, le taarab a prospéré. À Zanzibar, des clubs comme Ikwani Safa perpétuent le genre et en Tanzanie continentale, le taarab a fusionné avec des influences locales pour donner le mdouara, style côtier dansant. Les chansons en swahili se sont multipliées allant des odes religieuses aux chansons d'amour. Les mélodies taarab diffusées à la radio dès les années 50 ont bercé l'enfance de toute une génération sur la côte. Des chansons comme Malaika, Ange souvent attribué en Fadili William, sont devenus des classiques bien au-delà du monde swahili. Malaika a été reprise en 1980 par Myriam Makeba en version swahili, contribuant à sa renommée planétaire. Dans les années 70-80, l'Afrique de l'Est voit émerger un autre phénomène. Les orchestres de danse afro-cubains, importés du Congo voisin, adoptent le swahili dans leurs chansons. Par exemple, l'orchestre Super Mazembe, des musiciens congolais installés au Kenya, chantent en swahili des tubes comme Shauri Yako, qui deviennent cultes. De même, des groupes tanzaniens comme DDC ou Binmanim Park Orchestra chantent en swahili, sur des rythmes rumba ou murabu. Cela renforce la présence du swahili comme langue de fête et de danse dans toute la région. Le tournant des années 90 voit la jeunesse swahilophone s'approprier les musiques urbaines mondiales, le reggae, le hip-hop, le R&B, pour créer le genre aujourd'hui ultra dominant appelé le bonga flava, littéralement la saveur de bongo, bongo étant le surnom de Dar es Salaam, comme je l'ai déjà dit précédemment, signifiant cerveau en argot, soulignant l'astuce nécessaire pour y survivre. Le bongo flava est un hip-hop tanzanien en Kiswahili, né dans les années 90 avec des artistes comme Mr. Chu, Sugu, Professor J, Lady JD, puis popularisé dans les années 2000 par Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize et bien d'autres. Ces chansons mélangent rap, chant et rythmes africains ou internationaux, sont toutes en swahili, parfois matinées d'anglais, et parlent des réalités des jeunes. Chômage, l'amour, la corruption, l'espoir, etc. Le bongo flava a explosé en popularité non seulement en Tanzanie, mais dans tout l'Est africain, à Kampala ou Nairobi. Les morceaux de Diamond Platnumz cartonnent autant que ceux des artistes locaux anglophones. Cette musique a conquis les radios et clubs du continent. Elle a même atteint une audience internationale via YouTube. Les clips de Diamond ont des centaines de millions de vues avec des fans jusqu'en Afrique, Australie ou en diaspora. Le bongo flava a fait plus pour la diffusion du swahili auprès des jeunes africains que bien des campagnes officielles. Par exemple, un jeune au Malawi ou en RDC qui écoute Nasema Nawe de Diamond Platnumz apprend inconsciemment quelques mots swahili, Nasema Nawe et je te parle. De même, au Kenya, le hip-hop en Sheng, mélange swahili anglais vernaculaire, a fleuri avec des groupes comme
Jidi Jidi Mai, Maji Maji, ou plus tard Camp Moula, bien que le Sheng soit un argot, il est basé en grande partie sur le swahili et contribue donc indirectement à l'attractivité du swahili, du moins sous sa forme urbaine branchée. On voit d'ailleurs que le Sheng de Nairobi se propage au-delà. Certaines expressions Sheng sont comprises par des jeunes jusqu'en Tanzanie via les médias et la musique. Cela crée une culture urbaine est-africaine partagée dans le Swahili Est, dont le Swahili est la matrice commune modulée localement. Outre le hip-hop, d'autres musiques populaires actuelles en Swahili incluent le Tanzanian Singeli, électro très rapide né dans les quartiers de Dar es Salaam, avec des paroles en Swahili ou argot local, ou le gospel en Swahili, très développé des artistes comme Christina Choucho ou Rose Mwando, dans une audience qui dépasse leur pays via leur chant religieux en Swahili. Ce dernier montre que le Swahili est aussi la langue du christianisme pour beaucoup. De nombreuses églises en Afrique de l'Est prient et chantent en Kiswahili, et des cantiques swahili sont adoptés parfois dans les églises d'Afrique australe lors d'événements religieux, donnant une dimension panafricaine spirituelle à la langue. Qu'en est-il des proverbes, des blagues et des expressions idiomatiques? Eh bien, la culture swahili en est amplement pourvue, de même qu'avec des dictons usités au quotidien. Le swahili est particulièrement riche en metali. Metali, ce sont les proverbes qui condensent la sagesse populaire. Exemple souvent cité, Araka Araka Aina Baraka, la hâte n'a pas de bénédiction, équivalent de rien ne sert de courir, il faut partir à point. Donc, ou alors Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. L'union fait la force, la désunion fait la faiblesse. Ce dernier, que nous avons déjà évoqué, reflète l'importance donnée à l'harmonie communautaire et est souvent mis en avant comme proverbe panafricain. Ces proverbes colorent la langue quotidienne, les politiciens adorent en truffer leurs discours pour faire mouche auprès du public. Julius Nyerere, par exemple, ponctuait fièrement ses allocations de proverbes swahili pour appuyer un point, sachant que la foule comprendrait immédiatement l'allusion. L'humour swahili passe aussi par des petites histoires drôles, qu'on appelle des vichekesho et devinettes miwani, dans les carnavals culturels comme Zanzibar International Film Festival ou Jacqua la Luga. On voit des sketchs joués en swahili qui satirisent les travers de la société avec beaucoup de jeux de mots. Un humour typique est celui du personnage de Bwana Johnny, Mr. John, archétype du naïf ou du coquin, mis en scène dans des historiettes du magazine.